Father God, we give you thanks. Mi nuh have it, mi nuh have it, mi nuh have it, mi nuh have it. Yuh go tell mi seh mi nuh eat from man. Yuh see mi, yuh give mi something fi nyam. Mi haffi run fi mi life. A life mi a run fi mi life. Mi nuh time fi eat no, mi haffi run fi mi life. Derek, I can send you a Sometime unu see, yuh see, sometime, sometime, yuh see unu people, sometime yuh see unu people, unu tek disrespect people. And yuh know seh mi nah go block yuh. Yuh a only person mi nah go block off a di live today. Mi nah go block yuh off a di live. Mi can mek yuh stay pon di live. Mi can mek yuh stay pon di live and torment pon di live. Mi nah go block yuh. 'Cause mi know who yuh come to, who yuh come wid dem something from. Mi nah go block yuh. Mi can mek yuh stay pon di live and torment yuh. Yeah, mi nah go tek yuh off a di live. Mi can mek yuh stay pon yuh and torment yuh. Yeah. Stay pon yuh and torment yuhself. Yeah. If mi house waan furniture, furniture it now. If yuh see seh di house waan bloodclaat furniture, furniture it now. Furniture it now and stop bloodclaat chat. Stop chat and do it. Stop talk. If it's men, everything unu waan fi see, men, buy mi a bed, buy mi a TV. Look here, look here, look here. Turk, di bwoy we a talk bout him, dat him a bumboclaat woman, him tek fuck like mi. Him tek fuck. Him tek bloodclaat fuck. Dirty man, him tek fuck like mi too, bloodclaat. Him is a bat, him is a woman, him tek fuck. Come offa dis. Come offa dis. Unu love fast and people be telling unu weh a go down, unu love chat. Come offa dis bloodclaat, yuh dog shit, yo. Yuh dead dog, yo. John Crow. Come offa dis. And dat, unu go waan hear one thing, unu run wid it. Anytime unu hear something, unu run, unu tek it all, unu tek it all, all yuh big bloodclaat mouth pon TikTok. Island girl, why yuh always ask mi weh side mi deh? Why yuh waan fi know weh side mi deh? A set yuh a set mi up? Mi deh right, mi deh right. Yuh know weh side, yuh know weh side di gas station deh? Turn down pon di road deh so. Turn pon di road deh so. Right deh so, weh side di bridge deh, mi deh under di bridge sit down. Gwaan up deh so today. Gwaan up deh today, up deh mi deh. Gwaan up deh. Tap up di screen, guys. Tap up, mi nah add King pon mi live. Mi cyaan bother wid over talking, talking wid. Mi eat yuh pussy, island girl. Mi eat yuh pussy. A yuh pussy mi waan come suck out. A yuh big hole mi waan come suck out. Come offa dis bloodclaat. Nuh ask weh mi name pon it. Yuh give mi something. Come off, gyal, and stop follow back a mi bloodclaat. Stop follow mi now. Stop follow mi bloodclaat now. Mi know yuh, gyal. Island girl. Stop follow mi bumboclaat. Mi know yuh. Come offa mi bumboclaat page, gyal. Come off di John Crow. Mi seh fi come offa mi bloodclaat page, John Crow. Come off. Come off di dog. Mi seh fi come off di bloodclaat. Come off, John Crow. Mi seh fi nuh come offa mi bumboclaat live. Come off. Pretty, pretty. Come suck mi if yuh talk bout eat. Come suck mi and talk bout eat. Mi nuh eat yuh chop. Come offa dis bloodclaat. Come off. Come offa dis bloodclaat. Come off. Come offa dis bloodclaat. Nuh dog, unu. Unu nuh shame. Come offa dis bloodclaat. Dead dog. Nuh John Crow, unu. Come offa dis pussyclaat. Come off. Come off. Unu come off, unu dead meat, unu. Come off drunk. Mi nuh know di dead dog dem, yuh know. Mi nuh even know dem, yuh know. Stop weh mi scream, boy. Stop weh mi scream. Mi just feel fed up. Fed up bad. Fed up. Stress out, man. Mi stress out bad. Stress out. Sick and tired of my life. Guys, mi fed up, fed up, fed up, boy. Mi nah know weh fi live, and mi nah know weh fi live, mi nah know weh mi cyaan see pon road, mi fed up. Mi fed up, fed up, fed up. Come offa dis bout shop, come offa dis now bout no bloodclaat shop, come offa dis. Come offa dis now. Mi fed up. Mi feel like mi just do away miself right now. Look, mi cannot tek it no more. Too much people after mi, but Jesus Christ of Nazareth, I go give some a dem a beating. Mi a tell yuh now, mi a give some a dem a beating. Mi nah go mek none a dem, mi suicide miself today. Mi nah, mi a overcome all dem something deh. All dem something deh a come inna mi intention. Yeah, every day something a come mi way right now. Mi a bind up in Jesus' name. Yeah, mi a bind dem up. Stop mi scream, guys. Stop mi scream. Dem thought deh a come inna mi mind right now. Yeah, dem thought. Unu cyaan drop a flowers fi Uncle Derek. Unu cyaan drop a flowers fi Uncle Derek. Unu cyaan drop, come out, mi put 10 money gun up and not even one somebody. And country stinking pussy gyal, dat country bwoy. Him hungry and rich, rich fi help situation. Dirty stinking pussy gyal. Yuh pussy stink and rotten down di bloodclaat bout man. Dirty bumboclaat gyal. And di bwoy a woman man. Him tek fuck. Him tek fuck inna him batty hole. Drunk, dirty pussy gyal. But anyway, round face Jack. Round face Jack. Come suck up mi hole. Dance a bloodclaat gyal. Di bwoy is a woman. A help mi to help him out. Help him out. Wi likkle food, and him hungry, naked and hungry, no bloodclaat. Come offa dis blood, yuh suck good gyal. Come offa dis suck good bloodclaat. Come off drunk, yo. Unu love run wid bloodclaat people. Dem a do no dark shit, yuh know. Nuh think like a dark, nuh think like a dark shit, no bloodclaat. But give man money. Give man yuh money, money. A man dat, a man dat dark shit, a man dat, drunk, a man dat, dead dog, a man dat, a woman, a bloodclaat woman man, like miself yah. Unu bloodclaat, come offa dis. Come offa dis bloodclaat. Come offa dis, unu stink. Unu stink no bloodclaat. Come offa dis. Come offa dis. Come offa dis junk, unu come offa dis bloodclaat. Come offa dis, come offa dis. Come offa dis. Mi lef a man dat. Come offa dis dead dog. Come offa dis junk. Come off. Just wanna run wid false news. Just wanna run wid bloodclaat false news. A real bumboclaat man mi tek, real bloodclaat, real bumboclaat man. If mi a look man, a real bloodclaat man. Mi nuh fuck woman man. So nuh come offa mi bloodclaat name. Mi nuh tek fuck woman. Real bloodclaat man mi tek. Mi nuh tek fuck man. Man weh tek fuck. So unu love run, as unu love run wid people bloodclaat name and post. Unu come lick out mi pussy. Unu come lick out mi pussy hole. Unu come lick out mi pussy hole, come lick out mi bumbo hole, and come bumbo juice mi, come bumbo hole mi bloodclaat. Come bumbo hole mi bumboclaat. Come bumbo hole mi bumboclaat. Come bumbo. Come lick out mi hole. Lick out so. Come so. Unu love to bloodclaat chat. Unu love to chat, chat, chat. Run up unu bloodclaat stinking mouth. Come offa dis pussyclaat. Come offa dis dead meat. Come offa dis bloodclaat. Go suck unu mother. Everybody a big man to bloodclaat. Hey, Kiki, Kiki, come lick out mi pussy hole. Kiki, come tek yuh bloodclaat tongue, come swipe out mi hole. Kiki, but yuh name Kiki never. Kiki, come swipe out mi hole wid yuh tongue. Yuh bloodclaat, yuh lick up mi, come lick up mi ass. Come mek mi put inna di garbage cleaner, dirty gyal. Stinking bloodclaat dirty gyal. A mi yuh a chat to. Talk up to mi, drancro, dog shit, dead meat nuh bloodclaat. Yuh know something bout mi, dog? Mi nuh walk and fuck woman man. Mi nuh fuck woman man a bloodclaat. Di bwoy a woman. Him a woman, him tek fuck now. If unu waan hear bumboclaat people busy, him man tek fuck. Yeah, him tek fuck inna him batty hole. Him tek fuck inna him batty hole. A help mi a help out him bloodclaat. When him see him come pon di bloodclaat, come pon di live and a talk dem something. Yeah, wid dem bloodclaat liars. Everybody know seh him a batty man from Half Way Tree Road. Him tek fuck and him sell fuck inna New Kingston. Unu come swipe up mi bloodclaat lick and leave mi name a bloodclaat name. Yuh hear mi a tell unu? Everybody know seh him a woman man. Everybody know seh him a woman. Come offa dis bloodclaat. Go suck yuh mother. Go suck out yuh mother big stinking mouth. Come offa dis. Come offa dis bloodclaat. Unu gweh now. Unu deh pon live and bring down mi bloodclaat. Unu cyaan bring mi down a bloodclaat. Di bwoy a one country bwoy. Di bwoy come from Livingston, nuh bloodclaat. A catch him man, catch a people bloodclaat piece. Hear mi a tell yuh, Derek Pink Wall a run wid it too. Mek Pink Wall run wid di bloodclaat. Come pick it, come tek Pink Wall set. Pay bloodclaat Pink Wall, a straight bloodclaat man fi my hole. Straight. Tell Pink Wall seh a straight man fi my hole. Pinky a straight man fi my bloodclaat hole. Mi nuh tek bloodclaat batty bwoy. A straight man fi my bloodclaat hole. Cause mi nuh tek batty man a mi hole. Hear mi a tell yuh? Straight man fi my bloodclaat. Mi nuh tek woman man a mi hole. Mi nuh tek woman man a mi bloodclaat hole. Di bwoy a woman. Everybody know seh di bwoy a woman. Mi nuh want to come pon di, anybody talk anything, anybody talk anything to bloodclaat. Unu run it to bloodclaat. Unu run wid it to blood. Come tell Pink Wall come swipe up mi hole. Pink Wall come swipe up mi hole. Mi seh Pink Wall come swipe up mi bloodclaat hole, dirty Pink Wall. And di people dem weh comment pon a Pink Wall wall. Tell Pink Wall seh a mouth full pon a toilet paper and a pussy. Tell Pink Wall seh a mouth full a toilet paper and a pussy. Yeah, one bloodclaat Derek man can seh, tell Pink Wall seh come swipe up mi hole. Pink Wall, come swipe up mi hole wid yuh tongue, nuh bloodclaat. Dirty bloodclaat Pink, come swipe up mi hole. Come and come talk bout. Di whole a unu come swipe up mi bloodclaat. Come skin up mi batty hole and come tek unu tongue and do so. Yeah, dat unu fi come tek unu bloodclaat. Come suck up mi hole wid unu tongue. See mi long mi tongue, yeah? Come wipe up mi pussy. Come wipe up mi back meat wid unu mouth. No, mi nuh beat fi a man come beat up, come beat inna mi pussy. Come lick up mi hole. Come rub up mi bumbo hole. Come swipe mi. Come swipe up mi hole. Come rub up mi bumboclaat hole. Mi hole waan rub out. Come rub it out. Come tek unu tongue, come swipe up mi pussy. Come swipe up mi bloodclaat. Come tongue, come eat out mi hole. Come eat up mi hole. Come suck up mi titty inna unu bloodclaat mouth. Unu come suck up mi hole. Come eat up mi pussy. Mi pussy waan eat out. Unu come eat up mi big stinking pussy. Unu tek unu mouth, come eat up mi hole. Come bamba juice mi bumboclaat. Boom, boom. Boom pon di cocky, boom pon di cocky, and yuh suck out di cocky, suck out di cocky, suck out di cocky. Boom pon di cocky, and yuh boom pon di cocky. Yuh boom pon di cocky, and yuh boom pon di cocky. Yuh boom pon di cocky, and yuh suck out di cocky. Yuh boom pon di cocky, and yuh suck out di cocky. Yeah, yuh boom pon di cocky, and yuh suck out di cocky. Wine and go down, and yuh wine and go down, and yuh wine up pon it. Wine pon di cocky, mek it fuck up. Wine pon. Show dem how yuh wine pon cocky and buck up pon dat bloodclaat cocky. Don't test mi a bloodclaat, gyal. Don't test mi a bloodclaat. Don't call mi name inna no bloodclaat, man. And mi nuh tek woman man. Mi nuh tek woman man a mi pussy. Don't call mi a bloodclaat. Mi nuh tek woman man a mi pussy. Don't call mi a bloodclaat. Di bwoy a woman. Di bwoy tek fuck. Di bwoy tek fuck. But mi nuh know who bwoy a come pon TikTok and seh him fuck mi. Di bwoy tek bloodclaat. Coulda be like di bwoy walk and tek picture. Him a look sick. Him a look bloodclaat. Help. Help. One bumboclaat dirt mark upon his bloodclaat. Yes, Auntie Terry, one bumboclaat Derrick Morgan pon it bloodclaat top. Unu come suck Derrick Morgan pussy. Suck out Derrick Morgan pussy. Come suck out Derrick Morgan batty. Come suck out Derrick Morgan. Suck out Derrick Morgan. Come suck Derrick Morgan. Come suck Derrick Morgan. Come suck, suck, suck. Suck lollipop. Suck lollipop. Suck lollipop. Suck lollipop. Suck lollipop. Come suck lollipop. Suck lollipop. Come on, guys, nuh send any gift deh now. Nuh get for entertainment. Nuh send a, come on, guys. Send any gift.